Hola amigos de TK, vamos a leer a Pete the Cat. I'm rocking in my school shoes. Mira la portada, qué linda. Tiene el título Pete the Cat, rocking in my school shoes. Y tiene aquí, mira, el protagonista principal de la historia y es este amigo que se llama Pete the Cat. Ok amigos, disfruta la lectura y vamos a ver qué pasó en toda esta aventura. Pete the Cat, rocking in my school shoes. Pete the Cat, rocking in my school shoes. Here comes Pete strolling down the street, rocking red shoes on his 4 furry feet. Pete is going to school and he sings this song. Pete is sitting at his desk when his teacher says, "Come on, Pete, down that hall to a room with books on every wall." Where is Pete going? The library. Pete has never been to the library before. Does Pete worry? Goodness no. He finds his favorite book and sings his song. Check out Pete. He is ready to eat in a big noisy room with tables and seats. Where is Pete? The lunchroom. It can be loud and busy in the lunchroom. Does Pete worry? Goodness no. He sits down with his friends and sings his song. I'm eating in my school shoes. I'm eating in my school shoes. I'm eating in my school shoes. Pete and his friends are playing outside on a green grassy field with swings and tall slides. Where is Pete? The playground. Kids are running in every direction. Does Pete worry? Goodness no. He slides and swings and sings his song. I'm playing in my school shoes. I'm playing in my school shoes. I'm playing in my school shoes. All day long, Pete sings his song. I'm singing in my school shoes. I'm painting in my school shoes. I'm adding in my school shoes. I'm writing in my school shoes. When school is done, Pete rides the bus home. Pete's mom asked him, "What did you do at school today?" And Pete says, "I was rocking in my school shoes. I was rocking in my school shoes. I was rocking in my school shoes. And I will do it again tomorrow." The end. Pete the Cat, I'm rocking in my school shoes. Muy bien, ¿te gustó la historia? Sí, lo que más me gusta es que Pete the Cat siempre se la pasa bien. Y no importa si sucede un accidente, él siempre está muy bien y nos enseña muchas cosas bonitas con respecto a la escuela. Por ejemplo, al principio, Pete the Cat estaba listo para subirse al autobús, para ir ¿a dónde? A la escuela, muy bien. Y bueno, la primera aventura que tuvo y que la maestra le dijo que fuera allí fue ¿en dónde? En la biblioteca, mira, fue a donde habían muchos libros y se la pasó muy bien. ¿Se asustó? Estuvo, "¡Oh!
yo no quiero ir ahí, me da miedo. No, él estuvo muy contento de ir a la biblioteca. Muy bien. Otro lugar a donde fue Pete the Cat fue al lonche. Mira, fue al lonche y había mucho ruido y todos platicando y todos comiendo, nam, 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 glu, glu, glu. Y Pete the Cat estaba asustado. No, él estaba muy tranquilo, mira sus ojos tranquilos, comiendo su lonche. Muy bien, qué lindo Pete the Cat, él siempre está muy tranquilo, ¿verdad? Y bueno, siempre hay cosas muy agradables que pasan con Pete the Cat. Y bueno, esta vez le tocó la aventura ¿en dónde? En el playground. Era la primera vez en el playground. Y se asustó. No, él fue muy valiente y él se puso a jugar ¿en dónde? Aquí donde está jugando. En la resbaladilla, en la slide. Muy bien. ¿Tú crees que Pete the Cat se la pasa bien en la escuela o no se la pasa bien en la escuela? Sí, sí se la pasa bien, ¿verdad? Y bueno, al final él llegó a su casa, ¿verdad? El bus lo fue a dejar a su casa. Mira qué lindo, ahí va bajando él del autobús con su guitarra. Y bueno, al final, ¿qué le preguntó su mamá? ¿Tú sabes? Su mamá le preguntó, bueno, ¿y tú qué hiciste en la escuela? Y él le dijo todo lo que había hecho en la escuela. Y esto nos enseña algo muy bonito, amigos. Número uno, que en nuestro primer día de escuela tenemos que estar muy contentos y no importa lo que pase, muchas cosas van a ser nuevas, pero nosotros siempre tenemos que estar muy bien. Y número dos, mamá siempre te va a preguntar, ¿y qué hiciste en la escuela? Y tú te tienes que acordar, hoy aprendí la letra A, hoy hice el número 3, hoy aprendí y conocí la biblioteca y conocí el playground y conocí a mi maestra. Ok, amigos, espero que te haya gustado la historia de Pete the Cat y nos vemos otro día con otra historia. Adiós.